Clapta a dhéanaan maistracht. Is Mise Jade is á slimnach mé agus is smididh mé. Was civan lom an céadúir ó mé an smididh bhí mé anna óg rinne mé winkar géalach agus bhí glaonna dearg a gom agus bhí mé ag matám a thu leis an glaonna agus ní raibh sé aráisteach is brála mé. Thosig mé ag déanamh smididh gábhlín ó hin bhí sé timpeall í a tháina. Rinne mé an joker agus ghlach sé cúpla uair ní raibh Instagram cá raibh mé a dhéanamh ach inis bé mé cearclúir. Is bralum scan an ufás agus drag, glam, SFX, thugáil agus iad a meascán le céile chun ábhar féin a dhéanamh. Sa teacht bhálam dul sios an bóthir go dtí Hollywood ag ábhar an acail in na réaltaí ag déanamh smididh gachlach. Tací am a card agus ma clown go mórlam, rinne huncail Draig le haid cúpa bhliain, tá spáin sé a lán rudí dom cosú le conas mahúil a clúdach. People don't realize how much makeup actually goes onto a men's face to make them look some bit pretty. A lot. Bhíon roint crack a gcuin le céile agus bhí méid ag roint wigs agus midú le céile. Shane is my biggest inspiration because you adjust yourself and you do not care what anybody thinks, and I love that. When I started doing it, I hadn't a clue. I literally put on pants, stick and lipstick and thought, yay, I'm a drag queen. No, I was literally a wreck. No one helped me do it. I literally taught myself from top to bottom. And then you showed me. Yeah, but see, you worked it and mastered it, you know what I mean? Tá sé an takeú agus tá an tairm go bhfuil siad bhain. Ar thosa mé déanamh an smididh agus ag cuirma obair thuús bhí áthasarm na deisna a raibh ann. Bhí mé ná an cóbrú le cúpla brandy agus bra mé an deiscán obair dhéanamh i seachtain fashion i London le Conan. Bhí sin mar bringleid ag ó bhí mé óg bhrálam le níos mó rudí mar sin a dhéanamh as brála mé. An dhúshlán atá Rome inniu ná an bhliain tríbhíle. Bhí mé ag smíniú ar an téama agus tom chun robot a dhéanamh. Ar Ireland, ceapaín le bhí seo ach ceapam gréimí ná na dhéanamh. Tá mé chuir an líon anseo bheadh sé an mutal. Is brálam mo stíl féin a chuir ar cosú le flick. Clapta a dhéanaan maistracht. Níl ach de moment a fácht agam. Tá mé anna sásta le mo smididh agus bhí mé ábalta é cricniú níos líonna an nach an nóméid. Ach, cai mé é seo. A ghlaonú inis.